Malawi Brief. Omvera tsopano ndi nthawi ya nkhanga zaona pa Limpopo FM ndipo amene akuti pasira ndi Comrade Ntanyiwa. Tatiye ndikhale limodzi. Tukuweza kwambiri kuti mukwanisa kuti lankhulira nkhani zimenezo koma ziro ndithu tapita kuchipata imene ndakufotokozera mbuchi atithandiza bwino lomwe ndithu koma tili mkati mothandizamo adzatulukira ndithu ahediwo ndijepite ndiye uyo yokhudzidwa iye ayima kuti kukonera kudya tithandiza ngazasala mankhwala ena kuti kuna tikagule ku pharmacy chifukwa tapita ku pharmacy yawo ulipatala kunalibekwa ndiye anakwanisa kupita ndalamayo yakuma pharmacy kunyamuka kubwera kunoko ndithu kuma chifukwa ndidali nditanyambula kale zikala zina zoyenezeka ndithu kunali kukambirana nabwera school committee ndiya maticha ndikuti madindo ava school nabwera ahedi adevite khola mwanayo ineyo mungangali mwanayo kuti wamkulu wanga ndi mkulu wanga komanso kunabwera agogo wake mwanayo ndithu tinakambirana ndithu kanga tikupepesa kudina kuti china chilichonse azinchitira mwanayo achitira china chilichonse kuti mwanayo mpakana achiri abwerere ndithu china chilichonse azichita tsiku limene saziyenera kubwera mama masana mazuwa tidzamuona kuti aone kuti moyo kabwino mwanayo ndithu tathokoza kwa basi ndithu iwonso anayigwira ntchito koma tangoyamika kuti uthenga munofikitsa mwenyewe yetu ndithu tizikhala tukambirana zina ziwiri zitatu ndi mina ngamati mabwererapo yetu asa tayamikira kwa basi. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Tamva Malawi uthenga umenewu ukuchoka kuchikwawa. Uthenga umenewu ukuchoka kuchikwawa Limpopo FM dzanali tinayankhula nkhani ya kuchikwawa kunena kuti mphunzitsi wina anamenya mwana. Ndeifa Limpopo tinanena kuti nkhani tisanaitengere patali chimene tikufuna ndi mwana ameneyi kuti athandizike. Choyamba ndifuna ndithokoze maziphunzitsi a headmaster a school committee mutamva uthenga umene pa Limpopo FM munayitanisa aphunzitsi amene anapanga zimenezi komanso munayitanisa makolo a mwanayi ndikukhala pansi ndipo munagwirizana chinthu chimodzi kuti makolo chimene akufuna ndi mwana wawo akhale bwino sakufuna kuti mphunzitsi akapangidwe report ku polisi. Ndifuna ndikuthokozeni a headmaster apa school imeneyi komanso maziphunzitsi nonse komanso makolo a mwana ameneyi chifukwa cha kumvetsetsana kumene kunalipo mutakhala pansi ndikukambirana munagwirizana chinthu chimodzi kuti iyayi nkhani tisapite nayo ku polisi koma nkhani ifeyo ngati a skulu tiona kuti tipanga bwanji. Choncho ndifuna ndikuthokozeni kunena kuti munapanga chiganizo chomutengera mwana ameneyi kupita ku chipatala. Tikunena pano mwanayi wayamba kulandira thandizo ndipo komiti ya pa skulu yalonjeza kunena kuti imuyang'anira mwanayi mpaka afike ponena kuti wapeza bwino. Ifetu tikamayankhula a Limpopo FM sitimakhala kuti tikudana nanu iyayi koma timafuna kuti zinthu zizichita bwino. Pali anthu ena tikamayankhula zinthu ngati zimenezi amaona ngati kuti tikungong'amba kukamwa ife ndife okonda kulongolola ayi koma timafuna zonoti pamene tikukhala mmakwalala mwathu tizikhala mumwamtendere tizikhalirana bwino chifukwa tonse ndife Malawi. Choncho ndithokozeso kachiwiri a headmaster pa skulu mutamva audio ya nkhanga zaona chinakukomerani kwaitana aphunzitsi amene anamenya mwanayi komanso chinakukomerani kwaitana maziphunzitsi onse komanso a school committee kuti mwamvatu kunjakutu nkhani a Comrade Ntanyiwa asanatumize nthumwi kupita kukasegula mlandu ku polisi tiyeni tingotana nazo zinthuzi. Uthenga wandipeza zikomo kwambiri ambu
Ambuye akudalise ndikatero ndi maziwa zonoti ntchito ikugwirika. Limpopo ndikaretaya. Muli bwanji ku State House comrade? Mwamva misala kuliso State House ku Malawi kuno sipacha inanyeredwa yasamukira ku area 10 State House. State House yasamukira ku area 10 kakumene kusanyera akoso. Munthawi yakubagalu ku State House. Limpopo ndikaretaya. Amalawi anthu akulirira kuti azichedwa former president, koma makhalidwe yawo asali abwino. Ndizomvesa chisoni kunena kuti wachiwiri wakale ndisati wachiwiri wakale, koma ndinene kuti amene anali wachiwiri kwa oyang'anira ku State House amene wandi abambo Arthur Jalale omweso anakwera nawo mu ndege ija imene inakapha Chilima, amene anapondedwa kiki nda Chilima ndikugwa pasi ndikuthyola phewa. Akoneo Jalale amene ali m'manja mwa apolisi chifukwa chonena kuti ku State House kwasowa agalu akulu mpaka tafika pokaba agalu. Tafika pacha pokaba galu zona president achakwera ndi timu yanu mwanyera mwapaka manyi makoma mwaononga mipope mwagumula zimene mukanatha kugumulazo, kuba ma TV, kuba magali moto aboma, kumapeto kwake mulititipiteso nda agaluwa. Mukamva mukuti banji lero mukufuna muzichedwa former president, lero mukufuna dziko lizikutumani kunja kukayimirira Amalawi ngati kuli zokambirana za ma president amene anapuma, inu mupite kumeneko. Simazimvera chisoni. Amalawi kuba agalu tikunena pano munthu amene wamangidwa nkhani ya agalu watu anatenga ose ali ku nyumba ku area 10 kumene kukhala achakwera. Ngati kuli ku athawisa agaluwo azathawisa usiku mmene audio yatuluka. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Ndikuchosa ma TV ku State House, kubako mipando ku State House. Flies wake Amalawi kukatibera kuso agalu wa ku State House. Nde akakhala ndikumanena kuti 2030 boma lake lito. Amalawi sife zichiru kukatengaso chipani cha MCP kukachibwezeresaso mboma. Imeneyo ndesizagwira maplanda ake awo muzabwerere nde mukazabwerera mboma pano State House yo izakakhalako, mukazaluza State House yo izakakhalako so kapena muzaigumula. Anthu omvesa chisoni MCP. Galu ndi chani galu? Osangopita pali kuni pa vetenarepo nkukadikira anthu osambisa galu ku DB ndikupezako mmozi kumeneko. Olokuyenda mwamwenyemu mwakhala mukuyenda mwamwenye kumakabera ndalama osakapezako agalu kumeneko mpaka kukatibera agalu athu aku State House. Zamanyazi. Ndi chifukwa chake Amalawi amene anali msogoleri wachiwiri wa msogoleri wa dziko lino malemu Klaus Chilima atamwalira, amene wandi Michael Hus Biswick, ayankhula maso muligwa kunena kuti iwo zokhuzana ndizo kuba, iwo zimenezo ndesizwa akhuza, ndipo analowa mboma mpaka atulukamo olosana be wantambala, ndipo akuchita challenge boma limene lilipo likuti muafufuze Michael Hus simupeza kuti abako ndrama iyani, ndipo akuti olo mutafufuza mphuno mwawo simupeza muchina chilichonse chokhuzana ndi Katangale. Munthu toyima pa chilungamo amayima ndikumayankhula, ena notayima ani muyankhule ngati Michael Hus.
anthu omvesa chisoni kuba galu ku State House. Mukamva mukuti bwanji awo amene akuimbidwa mlandu wa galuwa akazawonso nawonso ali ndi mlanduso wa human trafficking, kabanja konse kosokonekera kokhakoka. Amalawi kunjaku anthu akunamizana, kunjaku anthu akunamizana kuti akufuna apange ma demonstration. Ndesi ndikuziwa kunena kuti ma demonstration iwo akamapanga aziti chane. Ndifuna ndikusimikizireni kunena kuti katimu kaja ka HRDC kamene kaja kakadalipo, katimu ka HRDC kaja akunamizana kunena kuti afuna asonge ndrama yoti apangisire ma demonstration. Ndekha ma demonstration yo akapangira kuti chifukwa dziko lindelayamba kuyenda bwino ili, dziko lilayamba kuyenda bwino. Fetereza nduyu tamulandira ndipo a president Peter Mutharika ndimafuna ndikupempheni amalawi ambiri, amalawi osauka anatengeredwa ma 15,000 munjira yonena kuti alandira fetereza, koma fetereza uchasana alandire. Ndipo fetereza wina amabwera mu April, wina mu Juni, nthawi yolima itatha kale. Nde amalawi ambiri akumuzi akufunsa kunena kuti nde pamene pa ma 15,000 aja zikhala bwanji. Tumafuna tipemphe kuti ma compensation ama 15,000 ewo mukanaganizira anthu akumuzi aja ndiko abwezera ndrama yawo, chifukwa ndrama ija linatenga ndi boma lakale osati boma la sopanoli. Ndipo ti boma la sopanoli ndi boma la kumva. Timati tikupempheni malo mwa anthu akumuziwo onse amene anatengeredwa ma 15,000 aja maina awo alipo, maina awo alipo. Kamundituma ineyo ndikatolere maina awo, ndipita ndikatolera, koma aliyense mumpase 15,000 yake. Bwana Mutharika awa ukubawa akhale chonchi na aba agalu mapeto ake mufanso kuti ajamanya agalu amene anambawo. Amalawi situkusowa kuthokozedwa, Amalawi situkusowa kuthokozedwa. Chimene timachifuna ife ndi MCP kuti ichoke mboma. MCP yachoka, Amalawi tonse tikusangalala kuti tili bwino kukacha, palibe munthu amene akumakhala pa stress. Ndeku gulu la MCP akuti maite wani, MCP maite wani, komanso akuti MCP original. Amalawi kumene kwa kukambirana akuti bwanji Peter Mutharika sakutuluka. Peter Mutharika atu ndi munthu okhala mu office, sali ngati uyu wanuyi womata akangokhala matako aning'ina wazuka wapita, wazuka wapita. Anthu akupempha chithandizo ali muziko momwemo, zithandizo ndi kumabwera. Nde ife Amalawi situkusowa kuthokozedwa kunena kuti Peter Mutharika atuluke azipita azika athokoza Amalawi. Peter Mutharika siku lina pamene muli ku office kwanu, olo mungotumiza uthenga pa WhatsApp pa audio umene ukhoza kupita m'magulu osiyana othokoza tulandira, koma osati muzituluka akufuna akakupangeni chani. Munthu ikodi anakulakwirani chani? Nthawi zonse moti Peter Mutharika sakutuluka, Peter Mutharika sakutuluka, mukufuna atuluka azipita kuti? Iye ali mu office akugwira ntchito, ndipo china chilichonse pano chikuyenda bwino. Amalawi ayambogula fetereza amene ana msowa kwa zaka 5. Lero Amalawi ampeza. Lero inu MCP mukuti
Peter Mutharika chifukwa chani sakutuluka kukathokoza anthu. Wakuuza ni ndani kuti ife tikusowa chithokozo cha Peter Mutharika. Ife ndi amene timuthokoze Peter Mutharika kuti bwana munachita bwino kuvomera kuti muyimeso chifukwa kupanda inu kuyimaso. Ife tikunena kuti a Peter Mutharika inu musatuluke muzigwira ntchito. Ife Amalawi tili okondwa ndi magwiridwe anu a ntchito. Wina asakunamizeni akufuna akakupangeni chani kunjako iwo zakanika. Peter Mutharika sakupita ku Germany kukakwera njinga. Peter Mutharika ali muziko momuno wakhala nafe nthawi yonse ya mavuto iyi sanathawe. Lero mufuna azipita kuti Peter Mutharika sakupita kwina kulikonse ndipo ntchito akuyenda ndiponso timuteteza. Anapakira amaona ngati ndi masewera. Anapakira amaona ngati ndi masewera. Pamene ndikuchoka pa programu yanga ya Nkhanga Zaona ndakhala ndikumayankhula kunena kuti sindizalola kunena kuti anthu ena ndicholinga chonena kuti asokoneze Peter Mutharika kuti ayendese boma. Ifeyo tizamuteteza. Chimene chocho ndikutsimikiza kunena kuti tizamuteteza Peter Mutharika. Sitilola kuti ma members ena a DPP azipanga zinthu zosokoneza kusokoneza cholinga dzina la Peter Mutharika liipe. I'm very disappointed kufuna kuuza mtundu wa Malawi zinthu zimene zili zonyasa kwambiri. Olemekezeka agadama ndimafuna ndikupempheni kunena kuti pepani kwambiri mwalowa nkati osapanga madiru mudzina anthu ena ndi cholinga chonoti muipise maina anthu. Chimene mwapanga ndi chibwana mukusewera ndi waya amene ali ndi shoko onena kuti mukamugwira akhoza kukuotchani. Olemekezeka agadama akunka akutolera ndalama mudzina la Mai Gertrude Mutharika. Gemi imene ya agadama sikwira tineneretu. Agadama akupirisa ntchito mzimayi ndikumayimba mafoni kumayankhula ndamwenye ndi anthu ena olemera achikuda ku South Africa. Munthu chankumauza zonoti ine ndine mkazi wa president Mutharika. Mundipase ndalama tikupasani ma contract. Ngemu ya agadama iyi mwalowa nkati iyi. Izi zoipisa dzina la amayi akunyumba kwa president. Izi kwabwera mautenga ambiri ochuluka kunyumba kwa amayi ya president. Ngani iyi tufuna tine tiyankhule tikamalina kuti tufuna titeteze Mutharika. Timachitira anthu ake ngati amenewa. Timachitira anthu ake ngati amenewa. Omafuna kumadya mudzina la munthu wina. Gemu imeneyo ayi. Chonde. Ngati zinthu zavuta vomerezani. Yamba kusazika banja munali lini malero ayamba kukwatiwa ndi akazi anu mukomerese. Nukiyawo munayamba kukhala ndi changamoto munali lini lero mabulisa ali nawo ndiyawo afunika mukomerese. Akanyisika njuwa chimwene kale mumayenda pakali moto lero mukuyenda wabanzi mukomereze kuzakula. Mukomereze ife. Mukomereze zikamuta. Mukomera zikamuta.
zikavuta tivomereze tinaluza chisankho tinapeza mavoti 200 tikhale pansi tidikireso 2030 nthawi ya kampeni koma apapa tivomereze zinthu zavuta basi olo tingayankhule za mtundu wanji zomunyazisa Peter Mutharika sigwira chifukwa chonoti pano ndi nthawi ya chitukuko choncho pamene ndikuchoka pa programu yanga yankhanga zaona ndati ndinene azisogoleri a DPP ngati magemu ake azikhala amenewa kumafuna kumasewera mu dzina la president wa dziko kapena amayi akunyumba kwawo magemu amene awawa sagwira ndiyoti mundiona ngati ine wolakwisa kwambiri panopa tikuyenda chitsogolo sitikufunanso tibwerere mbuyo ndimalize ndikunena kuti mafumu nonse akulichenza ndamva mwaguliridwa mashuga kumeneko mwagulidwa mashuga kukusekani pakamwa ngemu imeneyo yonse sigwira ineyo ndaiziwa ndamva mwaguliridwa mashuga mafumu akulichenza akuti kakubwera alendo kumene koko kubwera alendo siku lina lililonse kulichenza kwa lolo kwa kanthawire kuti kwa mwarama kwa buno ndikuina kuti kukubwera alendo kumene koko akuzayenda akuzazungulira ndemwaguliridwa mashuga kuti akamaza kufunsani kunena kuti kodi amene khalidwe lake mukuliziwa khalidwe lake ndilabwino amapanga chani alendo mukapita kujeni kuluchenzako mulowe mmabala olo mafumuwo mwasiye mungolowa mmabala ndiye muzikafunsa kuti wakuti dzina lake mkuziwa amene khalidwe lake ndilotani mupite mmabala ndi pamene muziwe zoona zenizeni mafumu aguliridwa shuga kuluchenza kuti aziyankhula zabusa tiyeni tizikhala bwino ndi anthu tikakhala bwino ndi anthu ndiye kuti anthu aja azatichitiraso umboni nkhani zathu zabwino zikafika pamenepa CV mwagula mashuga gemu imene ndaiziwa mwagula mashuga mwagulira mafumu akulichenza cholinga akabwera kumene kwakamakufunsana aucheni mukwaziwa bwanji khalidwe lawo haya amene ndi mwana wabwino asali mwana wabwino amafumu yankhulani zona zenizeni akakupezani inonso amene mukukagwira ntchito mwatumidwa kuti mukagwire ntchito imene ndakuwuzirani mayeso tangolowani mmabala mumukalowa ndi pamene muziwe mbiri za anthu amene mwabwera kuzafufu zawo Limpopo ndi Comrade Tanyiwa akuluakulu omwe achosedwa ntchito ku ame ndimafuna ndikupempheni zomalemba makalata azitamvani kuti mukulemba makalata ena anu chimene akuyimisirani ku ame mukukhuzidwa ndi kumenyedwaso kwa anamiwa tisanamizanepo apa mukukhuzidwa ndi kumenyedwa kwa anamiwa chifukwa ena mukukhuzidwaso ndi imfa ya Chilima mwina aboma atu sakufuna kukhululirani ena mukukhuzidwa ndi imfa ya Chilima azikuluakulu asilikali mwayimisidwa ntchito ena mukukhuzidwa ndi imfa ya Chilima ena mukukhuzidwa ndi kumenyedwa kwa anamiwa chifukwa amene munatumidwa munali ma operation manager kunena kwauza asilikali mukapita kumeneko mukamona anamiwa akumenyedwa musatengepo gawo sono lero akuyimisani ntchito mwayiona imene yowawa kumakhala bwino ndi anthu Limpopo FM ndi Comrade Tanyiwa Mulungu chisisi cha Mulungu anatipisira mmawa ndesu umaziwa kuti kodi mawa kuzaza chani ndi chifukwa chake anthu ambiri amagwa mmavuto chifukwa chonoti tsiku la mawalo sakulidziwa Limpopo FM ndi Comrade Tanyiwa ndikaterozi tisiyane pamenepo.